Kechengsi aphong APHLC Youth Conference 2023 kepamanji aphan Tirikam Amei pen pherangke amei kangni. Bithung ahavar palongpli adim Amrit Sarovar a-scheme kedengji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM arideng pen long-e kesom. Arunachal Pradesh alongri Bomdila pu ahavar along Indian Army Cheetah helicopter kachingkoi. Kardom, pini adap abirta angton pen arjupon ik tha. Kedamtang Therepo niphai 16 arni kangsam porphai 5 apor Dimasa Club along APHLC Youth Committee atum pen pherangke amei ingniponsi kechengsi aphong APHLC Youth Conference 2023 apharman Chokihola Higher Secondary School along kepamanponji aphan kisi kedang aputhak pherangke amei along paklangpon. Knowledge is power pu athepi enponsi non kevangji Therepo niphai 23 pen 24 an nini apharman kechengsi aphong All Party Hills Leaders Conference mate APHLC Youth Conference kepamanponji aphan Tirikam Amei pen pherangke amei kangni. Pherangke amei along APHLC Youth Committee achunbang pen kaningjepon atengke bang throk APHLC asongjapo atum phatik arlo pen kejok kelongthu aputhak ning karong alamthe chepaklangpon. Lapen non kevangji Therepo niphai 23 pen 24 nini apharman arni kechengsi aphong APHLC Youth Conference Nilip ahavar Chokihola Higher Secondary School along kepamanponji aphan sikdang patangpontanglo. Lasi solangdo Karbi arat kedo-an atum tame labangso arni nangkachetongdun pen det longri apharman kachesong along ardi nangkepidunji aphan ta chophapon. Nelitum rat aphan, Karbi Anglong arat aphan ison suni alam kepachini aphansi nelitum pini press meet abang vanglo. Lasi nelitum non kevangji tarik 23 lapen 24 nelitum APHLC Youth Wing abangke nelitum pemanponpo. Adim abangke Chokihola, Nilip ahomosti arlo. Lapen labangso amei along penang an kethek kere abangphu atum aphan chophaponsi Knowledge is power pu athepi en pen riso ejang atum aphan kethan kepachiniji aphan ta chophapon. Labangso amei along kadokave bang 2000 sose armu chetongponji lapen delegates atum bang 150 chetongponji puta ningjeponthu. 23 March laso arni abangke nelitum youth atum delegates meeting dopo. Lasi every constituency president secretary, youth president secretary atum do-an abangke halaso arni abangke delegates alangtum ke, alangtum abangke nangchetong lap nangpo. Athema labangso a-meeting ahut nelitum arsikjit pen party kangtangji aphan, youth wing kangtangji aphan, lapen kevangthu arni kopi asai si keklem kedamponji ma halaso nelitum arsikjit pen nelitum chingki chethanponji. Lasi 26 constituency youth president secretary atum aphan nelitum chophaponlo, nanglitum halabangso arni ke jat asai le do sita nangchetongdunvekji aphansi nangtum aphan chunri. News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Therepo niphai 16 arni Nijang Karbi Anglong Bithung constituency angkang Palongpli adim Amrit Sarovar a-scheme lapen Tumpreng along kedo Kareng Rongpipi ahem Awas Plus ahemso kekim kerangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen long-e kesompon. Bangso scheme kangpupan along MAC Headsing Rongphar, Avijit Kro, Board Chairman Ditolal Hasnu, Bithung Constituency VDC Chairman Ramson Rongpi, Rongkhang Development Block BDO Rita Rongpipi pen danglok penang an party along keklemdun atum chetongdunsi bangso long-e kesompon asai angdeng mesen pen pachunpon. Long-e kesompon along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen lamthe kejaipon ke bangso Amrit Sarovar a-scheme lake isi rong arat atum sitame ale cho-endun pame nangpo. Lapen keklem sitame pamesen nangpo. Athe isi thedung alangteng ketengpon pen ok kepangreng penta penang an arat atum aphan kerengji atovar thepik binong puta lamthe along jaipon. Lapen bangso alangteng keteng lake rat apharmansi panong piponlo puta jaipon. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Amar Jivan adavai kenangji atum aphan isi birta keme. Bangso adavai nonke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setame longpon ikji. Lapen anparta nangli nahok damde hem totlun pen nangli hem an nangkepathon kok mate home delivery avarsai setame do ikji. Lasi humri iknon Amar Jivan. Neli la Amar Jivan adavai kecho pensi non neli phugar tin pu neli ta kemelo, laso adavai choche ako ke neli choklem thekthe chodam thekthe pen ke non laso adavai kecho pen kekom angthek kedo pensi neli chetheklong. Neli chiklo jonni jonthom lason ta neli longlo. Setame Amar Jivan adavai kecho pen lahai keso ta neli akeso avedetlo. Klardak pen kachiniji aphan 7552644578 along humri iknon. A fashion show like never before, conducting for the first time in Diphu, the headquarter of Karbi Anglong. A contest for the Fashion Icon 2023. Kalpana Devi presents Fashion Icon 2023. Ki khobor Assam? I'm Aradhna Sharma from MTV Splitsvilla Season 12, and I'm here to give you all an exciting news that for the very first time, a beauty contest is going to be held in a beautiful place, Diphu. A beauty pageant like never before, categories include Mr. and Miss, Kids, Teen, Mrs. and Trans. Hosting for the first time ever at Diphu town. Registration opened and the registration fee per contestant is only 1200 rupees. Grooming dates are scheduled on 26th and 27th of March, and the grand finale of the Fashion Icon 2023 would be held on 28th of March 2023. For more information, contact 7002589558, 6002970261. Army atum pen kepachini ateng pulote labangso helicopter Mandala Bomdila ahavar alongsi kachingkoi damlo. Lapen kevek abangphu atum aphan setame kiridunji aphan sai kedengpon padolo. Kedamtang Therepo niphai 16 arni Indian Army Aviation Cheetah helicopter Bomdila ahavar along kangjar dam bom ahut adap porphai sirkep ra minute 15 apor malom air traffic control pen kachingki kachimitpet ajok helicopter chingkoi ponphitlo. Indian Air Force along Chetak lapen Cheetah helicopters arta kedo-o ajok kelarpon akenangsot binonglo. Kangtui ajo kedam kejoike aphan puvoiphit setame non amat Indian Air Force along kadokave pangrumpet pen 200 bak Chetak lapen Cheetah helicopters ke-enbom asonsi do. Kedamtang achiklo Army Chief General Manoj Pandey kepachinipon atengke Indian Army ahin pen kevangjilang arni 75 light combat helicopters lapen 110 light utility helicopters ke-enponji aphan kachesik setame doponlo. National Desk Report, Karbi Anglong Live. Kedamtang There niphai 14 arni Arunachal Pradesh alongri along Arunachal Pradesh Public Service Commission mate APPSC asatlang ketok ahokpet kali pu pen bang throk Sub Inspector charlibom atum aphan Shillong, Meghalaya pen nep ingnang poncheklo. Arunachal Police ahin pen labangso asai kedengpon nangkok atheke Arunachal Pradesh Public Service Commission mate APPSC asatlang karju alo mate question paper angkrak pen hong kele longpop along kacherapdun kedokok ajoinelo. Labangso along kachingnangdun bang throk Sub Inspector atum amen lake Yon Talom, Pakjum Gamlin, Jembang Darang, Kangken Garu, Kaling Jareng lapen Kali Yomcha pusi pangthekpon. Labangso bang throk Sub Inspectors atum aphan asai pen kehekpon kepangdak along ke There niphai kethom arnisi Director General of Police Itanagar pensi klardak pen pachiniponlo. Lapen niphai 15 an abangke kenep kangnangpon setame padoponlo. Halapu Arunachal Pradesh Public Service Commission mate APPSC asatlang tokte aphrang karju alo hong kepale longpop along kahonthepon akehoi kechokchenei abangphu lake APPSC along Deputy Secretary barim Taket Jareng pusi penang an Arunachal Pradesh along riso ejang atum chethanpon pado. National Desk Report, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap birta ke lapu-ansi kangton pon-iklo.